Me pēhea e mutu ai ngā mahi tūkino tamariki, tūkino whānau i roto i ngā kāinga Māori? He pātai tēnei kua roa e wānangahia ana, engari he pātai e kai kino tonu nei i a tātou. Nō roto i ngā wiki tata kua taha atu, tokomaha ngā tamariki Māori, ngā pēpi Māori, kua tūkinotia, kua koeretia, kua kōhurutia hoki. Nō mua tata tonu mai i te Kirihimete ka kitea te tūpāpaku o Sahara Baker Koro, e rima ōna tau, arā i tōna kāinga i Ahuriri. Ko te whakapae nā te hoa tāne o te māmā o Sahara a ia i koere. I taua wā hoki i tū ai ngā mātua o ngā tamariki tokorua ki mua i te kōti, arā mō ngā whakapae e 36. E iwa e whitu ngā tau o ngā tamariki nei. E ai ki ngā whakapae tata ki te katoa o te tinana o te kōtiro i kapia e te kōmeke. Nō te tīmatanga o tēnei wiki i puta ai te kōrero, e rima marama te pakeke o tētehi pēpi i mate i Heretaunga. Kua mauheretia he tangata e 21 ōna tau mō te matenga pokerehū o te pēpi. Kei tōku taha i tēnei wā ko, ko Neira Glavish, tētahi māngai hauora Māori, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe, kia ora. Ko te mea kino rawa pea, anei anō tāua e kōrero ana mō tēnei take. Me pēhea e mutu ai ēnei mahi mōrikarika a tātou? Tuatahi me maumahara tonu tātou, ehara tēnei mahi he mahi nā Ngāi Māori, nā tātou. Ehara i tēnei mahi i te momo heke, ā, nō te rā nei, nō ngā tau tata nei, ka mahingia ai wēnei mahi mōrikarika, me āta hākaarongia ai e tātou he aha ai kua noho ngoikore kē wā tātou whānau te tiaki i wā tātou mokopuna. Ka mutu, kei hea ngā mātuatanga, kei hea ngā karanga tupunatanga a wā tātou mokopuna e tūkinongia ana nei? Nā, i roto i tēnā, kei a tātou katoa te tiaki i wā tātou tamariki Koirā te mokopuna. take e pēnei ana te kino o ngā mahi tūkino nō te mea kua marara ngā whānau, kāore rānei he whānau, he kōkā, he pāpā rānei hei āwhina, hei tautoko i ngā mātua tamariki nei. Ko ngoikore katoa kē te noho o te tuakana teina, pēnei i tā te tuakana tiaki i te teina, ā, kua ngore, ngoikore noa atu kē tēnā āhua i roto i a tātou i te rā nei. Kei hea ngā karanga mātuatanga? Hoi nō e titiro kau ake kē ana, ā, ko te tamariki e whānau tamariki atu ana? Kei hea ngā kaiako me pēhea te tiaki i wā tātou tamariki? Kua ngaro katoa ngā karanga mātuatanga ki roto i wā tātou tamariki. Kia kaha rā tātou te tiaki i a tātou anō. Tēnā pēpi katahi anō ka mate ngā pēpi katoa. Pono mārika kei roto i te whānau tētahi e mōhio ana, e noho kuhu kē ana i tēnā āhuatanga mahi. Kia kaha tātou ki te kōrero, ki te puta kōrero, te tiaki i wā tātou Nō te mea, tamariki te āhua nei, mokopuna. he nui rawa ngā pātai, ngā pātai kua roa nei e kōrerotia ana e tātou katoa. Kei hea nā rongoā, kua puta i a koe ētahi arā mō te, mō te noho tahi a te whānau me te tautoko a te whānau, Āe, nē? āe, āe. He rongoā atu anō i tērā? Ā, hoi nō, ā, Kei roto i wā tātou whakatakoto mātauranga ki roto ki ngā kura, tīmata atu i te wā e tamariki tonu ana kei roto i ngā kura, ānei te āhuatanga o te nohonga tahitanga ake o ngā tuakana me ngā teina. Mau ake wēnā kōrero e kōrerohia ake ana i runga i wā tātou marae, akongia ki roto ki ngā kura. Kia mōhio ai wā tātou tamariki tupu ake i roto i te mōhio, tēnei mea te manaaki, tēnei mea te aroha. Hoi nō e korero ā-waha noho atu ana wētahi o wēnā kōrero, horekau kē e hakatinanangia ana ki wā tātou tamariki. Me waiho pea i konā nō te mea kua eke te wā ki a tāua, engari nā mihi nui ki a koe, nē? Āe, āe, kia ora.